Kedam tang mati jong ni phai inko resir kebarni Deithor Raidang Ingti Indoor Stadium asai hemalong Deithor Babminton Club atam chepatirpi ponsi arnisi apharman badminton kepathu pon bangso along Deithor Babminton Club lapen nili badminton club atu maphan pha ponsi pathu ponlo bangso badminton arnisi apharman kepathu ponalong Aluhi Sarpoman Pen Kachetongdun, MSc Richard Togbi, Forest Board Chairman, Dr. Pankaj Teron SDO, Rilipson Ronghang, Edward Rongchai Chuatum Penchenglo, Penangan Man Penkido Tum Chetongdu. Bangso Kachapati along Open Veteran, Men's Double, Women's Double, Mixed Doubles do. Laben ki haya nung itangka suri kep, adun tua nung ilake tangka suri po. Labangso Kachapati lake Deithor Kasa Badminton Club, Nili Badminton Club lapen local atum setame pinangan chepati dun. Bangso ka chepati dun along nung ika chepalong dun atum laki open men's doubles along runners saba nung ika chepalong dun laki amrit rongpi harbamon phangcho lapen ki haya nung yalong jonaram ronghang sairimbi rongpi atum si nung ik chepalong bon. Halapu open mixed doubles along runners saba nung e ka chepalong dun atum laki nika tok bipi thong teron atum si chepalong dun. Lapen ki haya nung yalong MSc Richard Togbi sampriterang pietum pensi chepalong pon. Lapen ki ongdung araratu mesen pen bangso ka chepati pon along RD kitigin thega pot setame Deithor Badminton Club amathu Francis Killing pen ka chetong donar addo ana phan setame ka churu pajoi pon. News report Karbin Longla.